nangala utele ma ia fa malo sianga tau sile tangata fainga luenga uma ale malo ai maise teime tau tuai mo malu o le atunu ia mata ata ma fa alo e fa tau ina foi fina ngalo fa alia ale ma malu le atunu e ala i pepa fesili ma le ngaru e fa tasi ai ma le malu lau tele o le nau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le fa maoni e fa ma ye ina e so se tasi o ma malu le atunu ilona vave ma le lei ato toa ma o nei swinga uma e a mata mai ya oi fa ma ite swinga le lei Talofa ma le lau fufonga fia Samalewa tine vaenga le taiao le ua afaton nei le tu lai ono e le tautumana unanga si fongo sa mole tu ipili nei taiao fau ia ma le nei taiao manuia wa tatou lia e le alofa mleanga le lei o le tatou tapa au sili o le langi ia wa tatou lia le aso tofi le nei asalona sultasi o le masina sete malua felua sulmalima le wa tatou se mai lunga tatou polgalame Talofa Samoa i whaalolonga ia ale pulenga ma le au whainga wenga company supermarket ia mau i saleufi i le nei tai a fau ia whaafela ia tuai whaatalofa tuai le nganga whaaloalo ma le nganga mawalalo i le malue ma le pa ia o nei tatou paanga whaafongafonga so tatou atunu pele o Samoa mai lava yona iu i ona o titele se yona iu ia whaatalofa atu ma lord soifo manuia Talofa toi fol fa fonga tapo i mai nei tatu pa anga ya Amerika Samoa le nei tai au o le aso lulu nei ata utou ya ma lo soi fo fulau talofa ni toke lau ma lo lava soi fo manuia le nei tai au fo ya me fo iona o atu sfa talofa ya ma le tatu fa fila i masani le mamalu ma le pa ia nei tatu pa anga o lo lana pa au so staff ai fia le nei kelope ya pe ona maua a tatu fa salonga i le nei tai au good morning ma lo lava soi fo manuia vi ia le tua ya toi whangolo tō soi fuama na maa wola ya mau fo le malo si fa popo tato toi wheloai i pue manua le pue mala ya e pei ona ya ile nei tai au e sila mai ya mau tilo ato vai ana le tai au ya le tato nunga mau lunga le tato por klame lo tato tau fai manu et tusa e le alofa mleanga le leipu le fa soa o lo tato tua ya pa tarvatu le ua tala lo ia fo ia tato fa salonga nei tai au a fai o lewa toa e maua mai, ia, al tato a unanga ua misi a to el tato sounding a loto le tai au, wa mai le au tu tato wofa tasi ma le atua, ia, o le au tu nai pe o le tala noa ia le tato fai lotu, le sunga le whawhenga ia reven ma aunga motu, ia, e pe ona, ia, le tato sounding a loto le nei tai au, wa tanga le atua i le usa, wa tanga le atua i le ufinangalo, ia, tato malanga wa tasi ma le atua i le nei aso, o a fofuanga ma la singa pe ona fofo iai ia tatou whaatanga le atua au mai tatou e le taumate ia tūlanga manuia pe a tatou whaamua ma whaamoe ma whanalanga me uma e lo tatou atua Antara watu ele pa ia la inga salivi a fi anga ma la whangata itasi whaatuna pa le foi a wale tūmalonu whilangalo ma lol soi fo manuia whaatala whatu i foi nei tai au manu ma pa ia nei mātua ia e tonu mota malawa ia mai se fatala fatu la ai lo mat tu e mapu i fungalele ia o tonu so se
maota ngase ia whaatara whātou tātou proklame ma lor soi whomanuia le nei tae au. Ia, matala te fwoi ma tātou leina telefoni, lua tasi whālua o tātou leina lea wa matala atu, ia, e te wala au mai ai, tala noa, tā whasoa, ia, po a mai oile nei tae au, ia, po o na ua se e lava le, ta oto la tau ia le mana ia le malua le timu, whaftai lea tua mo le timu, ia, e lo tātou utunu, ia, waini se, ia, whapena lava o na, tau whasoa le sua vai, ia ai whaftai lea tua o lea whasoa mai a, whasoa mai lava mo i tātou e maua le timu, ia sua vai timu, e le ngata fwoi whaso suina lo tātou lau ele, ia ai se tafia ai le befu, o tele le befu, ia ai mai se fwoi o le ai, pesi lava, alu atu le fulu ma le tale tulou, ia toi sau, e pe inga ngalu, whase e atua whapea, ia toi e ono mai ma toi sau, ia ai, Talofa atu tātou proklame le nei tae au. Talofa atu le fionga ia misa. Ia, ma le no whaalu msalatu wainga. Ia, ma lolo soi whomanuia le nei tae au. Ia, a mai se foi. Ia, ona ia tātou pa anga whafonga. Ia, e pe ona il tātou proklame masani. Ia, o le Talofa lava Samoa. O le tātou proklame te whasoa. Ia, ma tātou tala noa. Ai ola wivel tātou maftanga ili nei tae au. Ia, o se taimi o iluma na tu ina atu le mwhate atu tātou ripoti la ta mai o le tala le tau. Ia, mo le tātou tunu ua meisa tu ilau ili nei tae au. A o le tali tu lai fitu. Ia, ona e whafonga lea mamaua. Leo lua e whasalawina tu tātou telefou nei tae au. Lona tu e whasalawina pe a tali tu la valu ili tau nei. Ia, tale staimi fo le tātou proklame nei le tae au. Lea ole a saunoa atu ai sui, ia, mai le e kalisia mo le mau iova, ia, e nisi fo i lātou whaalau loa e pora kalame, whaale e kalisia, ia, manai swinga la haiti e pei ona, ia, nisi o lātou pora kalame ua fofua ina, ia, mo le whaafonga ma le sila fia la tātou tunuu, ia, a mai se fo i le e kalisia na ia sila fia. Staimi lau tau nei le mai o tātou pora kalame, tātou telefon tā le valu anga ia tu le awhali tu la valu. Ia, tātou whaatasi lea, ia, masui mai le e kālesia mo le mau iova, ia, awa fo ila lea wha moe, ia, mōsia lātou e kālesia. Ia, ona tāfo ileo le iwa polka la masani, ia, e ala lea i le tu inato tātou tala, tu sa mai le te ofa mama lo New Zealand, ia, pe a tali tu la iwa i le tau nei. Ia, ma whanga solo tu lava, tātou polka la me whanga solo, ia, e pe ona iaile nei, tae au o le asatofi la tauia, tātou proklame Pacific Prepared, ia, i lona vaenga lona lima, i tu lau tolu sulua, ia, e pe ona tātou iaile nei vai aso, o le stasile o proklame, ia, e whailo pela tātou utunu uma i la tau ele sila fia, o le proklame lea e au ngai, i ato motu uma lava le Pasifika, le alo ta amilo le proklame le nei, ia, mo le nofo tā pena, ia, tulanga pe ona isu winga o le tau, ia, ai mai se fo i o lo tātou o tunu ula tau ia, tulanga pe ona iaile nei vai tau, ia leo fua amatan tātou iaile tau susu, ia, oai pe i masani pili o ta fo i lea wha solo atu ia November, anga i atu ia mati a pelina o le isi tau sanga fo. Ia le pe tele na whaingo le tau su, ia ai whaatala watu, ia, ma lo lawa sui fo manuia le nei tai au. Tātou se ma stātou whaafifianga, mo le nei tai au, ia, le o tāpena mai le kolisi maununga le fifi ma lefa, ma nue o le vavea o tau sangi, e lunga funga o la au.
Whawhiwhianga na musika so I whewhiloia le vaenga le tai ao mai lau webese ala matangi mai se sae. Ea, ai taunu mai lo mal tātou to o lunga leina Talofa. Talofa lava. Ma, Lord so I whomanuia. Le fonga o mātango fie lo fonga ni tai ao mātu whaftetire lava. O whaangorongo atu male I fia o manuia o se tatua tunu. Pa pēr whaangorongo mpamuenga. Ea, manuia tele ni tai ao. Tai. Tai lava. Ea, whaftai tele lava tamā mo lo sao tai whai mo whaamanianga. Ea, manuia telefo. Ea, alwa lau atu nei whalatai. Nanai. Ea, whaftai tele lawa whionga nanai. Manuia telefo whaanga le tai ao lau whionga mana ainga. Tai lava. Tai, ea, soi whaia. Wow. Lua ta se whalua o tātou leina telefoni ma talatu. Ea, e le tātou whaasoa ma sani pe ona iai. Le nei vaenga le tai au. Ia na manatu, ia, le la tātou se mai se whaatea. Aldo le tātou reporti le nei o tala le tau. Ia, mono tātou tunu ma toke lau. Toi whaawau ai leo tātou tala noanga le nei tai au. Tawala watine vaenga le tai au lea ua toi se fulu ma le tolo minuta le toi na tā lea ea o le itu la fitu le nei tai au ea tātou se mai tātou reporti nei le tala le tau whamatalanga o winga lolo wā le tau numero se fulu ma le walu mo lau whanua ma o ngā Samoa
ia le na whaamawina le tau le itu la elima i le vaveao le so la stofi soltasi o setema lua olu lima. Whaleo ngā ina la bata ingo ti munga mamafa, whaamalusia whautuanga mō ti munga mamafa. Se saupito ilunga i whaleo ngā ina, lanu mea mata, saulea lanu moli whaamalusia, whautuanga mololonga, whaamalusia whautuanga mō o ngā sami. O se vaengo pēr mao le ea ngā i se atu i se sae, ai pe tai o se vaengo vitei ingo sa vili ma timunga o ata oto nei i lunga o Samoa, ma au mai ai pēr winga ma ale ale o le tau. O winga ma tutu o le ea i le vani manimo e ono tau fio fian wha atupula i au au wha ni tu i le so, ma e ono au mai ai winga wha i titi o le tau i nisu taimi. Ai pe tai o se vaengo vitei ingo sa vili ma timunga le a wha atuma winga a waoa e nisu taimi ma timu ta ape solo ai, ma e ono mamafa ai pupu i nisu vaenga o le atunuu. O le amta inga mo timunga mamafa ua avea nei mawhau tuanga. Tūlanga la matia mo lolonga i vaitafe manufanga ia fiango fie o lo tumau pea, ona o lo susu pea li ele mai i timunga wa tunai. O wha mamaunga ma o ngā sami o lo atangia aile maua lunga o ngalu mauma e o atu le lua ma le afa mita, ma o le atu mauna a fiai o ngā sami le atunuu anga i atu i le aso hatai au. A fianga e ono alia e mai ai lau whanua e timunga ma mawhai ni sutaimi, pua wa masi se awale no whanga maua lunga, ma e lolovai no whanga i tafa ta whaala, e ono iai ele solo, whapealo longa i vai tafe, e whaatau tau savili taimi e timunga ma mawha, ai mo o ngā sami e so mat tafe awal sami. Ea, o le whaitaunga lona sulu waluna o whaamatalanga winga lolo wa le tau mo lau whanoma o ngā sami o le tātou o tunuu, ea epe o na iai le nei vaenga o le tai au. Here's our Public and Marine Civil Wind Information number 18 for our Samoa, issued by the Samoa Met Division at 5 o'clock on this Thursday early morning. Heavy rain warning is now cancelled, but heavy rain advisory is still valid, flood advisory is still valid, and the marine advisory is still valid. A trough of low pressure has moved eastward, allowing a convergence zone to establish over Samoa, which will maintain unsettled weather conditions across the group. The dry air left limit significant cloud development today, resulting in easing periods. However, the convergence zone will still bring cloudy periods with isolated showers and with heavy force in some areas for today. As a result, the heavy rain warning is now downgraded to advisory level, and the risk of flooding remains in rivers and vulnerable areas as the soil is still saturated from previous rainfall. And in addition, the latest marine observations indicate that waves and swells heights at 2.5 meters and are forecast to persist through tomorrow. Potential impact for Samoa overland areas, periods of heavy downpours with poor visibility, fog and slippery roads over mountain passes and ranges, and pulling near roadsides and waterways, likelihood of landslides and flooding in rivers, gusty winds during heavy downpours, and over the marine waters, strong currents with rough seas. And our next severe wind information will be issued at 5 o'clock this Thursday afternoon. Ia ole avalu ia le nā le official wa e tau le peninsula mununei. Ia ole ato e maua lona winga le whaitaunga lona sifulumaliva. Ia lea ole a maua pe atali tula e lima. Ia i le afiafiana nei. Ai tato se e malitala nei le tau mo vaenga le atunuu. Ia lea na whaamawina nei i le afale lima i le vaveao le so. O se vaenga peama maa le ea nga iatu e se atu i se sae, mai ta i se vaenga vitei ingo sa vili me ti munga wa ta oto nei lunga Samoa, mai au mai apea winga maa ale ale o le tau. Vaenga nei, i le moteli sa la fai maa tu mua nei mo le so, e toku vavaso lai timo maa e mamawhai nisio vaenga whapena i wila mwhai titili ono iai, mo le aso wharaile o atai au o le ata apisolai timunga ma e mamafa inisu taimi.
Tado se mai le riboti la tamai tala tamu ngata ifale o tato tunu ule fo infa mawina afale to le lima e le vavea nei se au lia valwanga o le poa na nei. O au savili al mata polu savili mai isa sae lo a fiepea o ngā sami o Samoa. Pau tuanga mo o ngā sami lo fa malu se pea mo ngata ifale mo o ngā sami o mole atunu u. Mai ngā nei mo ngata ifale mo o ngā sami matu mo le so ala savili mamatangi angi le mata polu savili mai isa sae e pua o mfatu tau savili timunga e luas fulu tolu sul kilimita le itula o ngalu mauma i lua mele alfa mita i le tolu mita le mawalunga. Wala so tai au le angi le mata polu savili mai isa sae luas fulu tolu sul kilimita le itula o ngalu mauma i lua mele alfa mita i le tolu mita le mawalunga. O sa wenga ninga te ifale ma o ngā sami i saute mo le so le waia. E angi le toa aloa savili mai i saute i sae e pua wam whatu tau savili timunga lua sulima le tolu sulima kilomita i le itu la o ngalu mauma i lua le lua ma le afa mita le mawalunga. Ai mo tai au o le angi le toa aloa savili mai i saute i sae e lua lima le tolu lima kilomita le itu la o ngalu e lua ma le afa mita i le tolu mita le mawalunga. Here's our morning issue forecast for our Samoa situation. A trough of low pressure has moved eastward. Meanwhile, a convergence zone now lies over Samoa, which will maintain unsettled weather conditions across the group. For the big island of Salafai and Tumuane, from the north to northwest, Falfa, Pia to Manono for today, isolated showers with pretty heavy falls in some areas and a few thunderstorms likely. For tomorrow, scattered showers with periods of heavy falls. And here's our morning marine forecast. And here's the wind flow continues to affect Samoa's marine waters. Marine advisory remains in force for all coastal and marine waters of Samoa. For the northern marine and coastal waters, for today, wind directions, easterly winds, pure visibility and gusty winds during rain, 20 to 30 kilometers per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. And for tomorrow, easterly winds of 20 to 30 kilometers per hour, and waves and swells of 2.5 to 3 meters. And for the southern marine and coastal waters, for today, southeasterly winds, pure visibility and gusty winds during rain, 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for tomorrow, southeasterly winds of 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2.5 or 2.5 meters to 3 meters. Ya ole ta tonga na report la tamai tala tau multa tutnu ya ilau fanua ma o ngā sami mai sulta tonga te fale e pei ona wha mawina ta lima ma le afa lima e le vavea nei talavanito ke lau ma lola vol sui fo manuia o le tala nei le tau o tau le wha mawina ta leono e le vavea nei o winga le tau o se vaenga pēo ma maol e alo a ngai malia mai lea i le atu to e lau pei ta i o au savili mai sa e lo of tia i le atu no Wenga le tamu te lau fa muta mai le waluanga le poa na nei e a woi ni su teimi mana i timu fa pena i wila ma whai tili feo lolo ma losa savili mai se sae o le sami se sei ai ngai ona tuatu o le a woi ni su teimi mana i timunga o le ayai. Morning once again to Lau. Here's your morning forecast for you for this Thursday. Situation, a trough of low pressure lies slow moving near Tokelau. Meanwhile, an easterly wind flow prevails over the crew. Focus a minute tonight for Tokelau. Cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Moderate easterly winds, moderate seas. And for Federal over Tokelau, cloudy periods with some showers. And the next updates, Tokelau will be issued at 20 more minutes to 4 o'clock on this Thursday afternoon. Ya, ua walu ia fo'ilo fisal wa aitau. Mawas iswa waponga la tamail talatamo Tokelau to luas minuti talfa. Ile afiafio le so, ya, ona tuinato wa tasilea, ya, male tato reportel talatau multato tunu, ya, afale itula elima, ya, ile afiafia na nei.
Sebel tato taimi le o te 3 minuta le tuanta leo le itula fitu. Ya, mai el tato fafifianga mai ya falfatu enari. Lau Samoa tato se mai ya tato telefou le nei tai au. Tele onu ua o malanga iai ai la silava o ele pele la uva ai o atu maunga e la lele susulu mai o le la sami ila e la o ia ele masina a solo o ao pe oni angelu Fafifianga ne vaengal tai au mai ya falfatu enari lau Samoa. Ya ina ua se mal tato taimi ua tato le itula fitu. Ya ua se malo whaafonga i le ulua i whaasalaunatu tato telefou le nei tai au. Pe ona tapina ina mafongaina e le sunga mato aina i sa ako. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, e le umawhai o na nofo ia e le vasenga o tusi tala na fo po tu wha amasino o lo o wha ngā solo aile toi whaitawina palo tai tumalo na nga i mai ei talo sanga mai sui na tau wā mo to fio nei tumalo i le whainga palo tu tele o le nei tu sanga. Na sau noa le fio ngai apapali i John Taimanalangi a while o le ofisili leo wha amasinonga e le o se whaai unga lea e tu umamai na ile ngā ruenga le au wha asaralau. Ma ele i whaia foi ele ofiso wha amasinonga ai o ai inga ia o lo tu mai ele tu la fono mo whainga palota ua mai o na pasia i le lua fese furmale iwa. Na ia wha amanino tangata e tu tau na awai i le toe wha itina ino le ngā ruenga. O lalo tu la fono, pe ono to silfia tu la fono whainga palota lua fe suiva lo mai o ioi e na o le wha amasino o le sa wha i le aso ma le taimi e wha tūlanga ina. Ia poso na sui, pe a fina ngalo iai le whamsino, whaatasi ai ma le komesina o whainga palota. Whaatasi ai ma le sui po le scrutinia, po se le whailo tusi, a le sui tau vālea tālsanga mai, ia ma le sui tau vālea e whaasanga iai le tālsanga. O lo manina fo i le tūla fono lava leo whainga palota, e te tau o na amata whaanga ioi ngā ruenga a le whaamasinonga, i le toi whaita wina palota na tālsanga ina,
I te tonu o le tolu aso e a fua mai I le aso na whaao o atua I le tarusanga a le sui tau wā. E mai a ne le toi whaitau wina o pālota a le tumalo o palauli numero lua, le ana amata I le anga ruenga I le whaamusinonga whai tumalo I le aso lua o le neiva aso, o lo tu maupea le manu malo o fiu poni fasi o vasa I le tofi o le tumalo I le mai ai, o le palo te tele I le nei tausanga. Ua wa ai awinga langi le leo le tau, ai o le fautuanga a le ofisa la wa ai tau mo tautai umo le ngatai fale, ina ia aua ne ise itia I le malu o le taitai au, ai ia sila tutoa I le saunga le mu. O le amatanga le vai aso le nei mai le aso lua na iai fautuanga malapata inga o timunga mamafa mo vaenga uma o Samoa, ina ua ilunga le atunu use vaenga ua oa mawinga lolo wa o le tau, le alava na moli mawina. E ui ilea na maita wina I le o ngā tutonu o le vai aso sesu winga mali e. Ai na tā ua le afionga ia afa ese Dr. Luteru Tauvale, o aso umalawa, e iai le avanoa e ta pena I le saunga le mu. Ia whaatasi lea ma fautuanga mo o ngā sami o na o le malo siosavili ma le si taifo I o ngalur sami. Ia ma sa iei la le fautuanga mo lo longa o na ua tau wha umi o na taatia I lunga o Samoa ia le vaenga aua o le malolo wal tau le sa whaatupula ia I timu. I le tau nei la le ua amata o na suinga maali e ma ua nga I mamau e se atu I sauti sae I le vaenga tonu lava le sa I lunga o Samoa. Mau le lau whaasolo fu I lava na tatou aia ia le suinga winga langi le lei amata fu una la. Ai o lo ia I lava leva no e mawai ia nai timo e misela fu I te mele o uli ona o lo fai lava ma whaatupula ia au ia mawai timo. E le eise vaenga e ono whapapole I nai le atunu umo le nei lava vai aso, e le ola lata mai fo inimatangi ma wha. O le ofisa lava ai tau, pau lea o le tutino o le malo e whaalangolango I ai mo whaamatalanga sa o mo le tau, ma e whaalangolango tasi I ai le atunu e tuuina mai whaamaumunga lata mai I se temi wave, e mawhai ai una whisosoni tangata umamo le saunga le mu. Tā ua pēr le siaki pēr o tātou vaenga ia le alato le tātou official information po tala o le tau aloa ia. O lea e whausia I lātou fo I ua tōwhia ina e whaatino ina le ngā luenga ma tautua I se tātou tunu. Ai mo I lātou o loo whaonga ina ia awala ia e whai lava lātou whaasalanga ia. E o le whaitalia lava ia na o le tangata ia talopea ia se upea le manua e tanga e le ngalu ona e ei fu ona afianga e pe o le tupu ai o le popole vale se tulou ia matulanga va pena. Na tā ua foi e le afionga I le ofisa sililangolango le va ai tau I le whaataranoanga ma talafou mai vai whanua. O le tasinga ruenga te leo lo whaatino e le awhenga ruenga I le tamile nei. O le mata I tuwina lea o le waitaua wha lea ua tūla tātu ia I le nei tūlangi. I mai on tapina ia le tapinanga lea e fuafua tu ina atu masina fopo o novema. Ia e whaailoa I pēwhia se au whai o whai no awhia I fo ia le vasa Pasifika e mesi o le tūlanga la matia e ono o I Samoa te mineila e I whamautuina le whamtalanga lea. O le whaonga I no whautuanga mai le ofisa la va ai tau o le ngarulu e whaatasi lava lea ina ia mauti noa e le whano se soifua I taime lolo wa I le tau. Ua whesosoni mai le malo New Zealand e langolango I tau mawhainga le matanga ruenga le soifua malolo ina I awala e tali atuai I awhianga le pepesi ai o le whiwa o puna I visa monei. O le whamuimuina ia whaititia awhianga ma ia tau soa whaatasi na ngā ruenga ma le awhenga ruenga o lo ngā lulue le matanga ruenga le soifua malolo ina a toa ai mapaanga o lo whesosoni le nei tau mawhainga. O nei whesosoni e awhia I leo foina mai o tamai whaapitoa o li imatamaitai fo mai mai New Zealand e to lua se fulmale lima e ngā lulue whaatasi ma li imatamaitai fo mai a toa I matau se soifua o lo ngā lulue I le matanga ruenga le taimi nei. O le lima ile nei o vai aso e ta luana a matara nei polo kalame,
Whaatasi ai ma leo foina mai o loa mō tonga whitinga o ngā singa se e tusalo na tawa whai ma le toru salawa whetā la. Ele ngā tai lea ai o lo i ai whaatasi mani fo mai se toa wha mai le malo o Ausitalia o lo o ngā lulue whaatasi e tu ina mai fo i le whasosoani mo le matanga luenga le soifua malolo ina le tātua tunuu o se ngā luenga whai whaatasi mo le tineia o le whiwa puna iwi ua awhia i sio tātua tunuu. Talafona mo le nei vaengo le aso manuia tele fuafuanga o whianga i male ai tunuu. Tumule wantine vaenga le tai au le o se fulu minute te ni leitu lai fitu ia o le ulua i whaasalawina atu le nā o tātou talafou le nei tai au be o na tāpereina ia mawhonga ina atu le sunga ia matau aina i sa ako. Whaafonga lona toitu ina atu pe atali tu la e valu ia i le tai au nei. Le o so tasi minute te ni le fitu lua tasi whalu o tātou le na telefoni le o toi mtalatu ia i le tātou whaasoa ma le tātou whaafila i masani e pe ona iai le nei vaenga o le tai au. Ai whaatalo whātu i le sunga e whaafutai amosa, manuia whaiva le nei aso fau, ia mafuta mai me le pone Australia. Moni whaafutai, ia, talo whatu toa lunga leina. O manguia le nei vaenga o kai au. Lange mai la o fionga, mau malo. La o fionga le fonga whakarai o le mau. Ia, malo le soifo manuia, ia te ulta mal nei tai au. Ia, vi ia le ali. Kako mo poni asu pou e whaopopoi. Loko soifua mo so kako no. Ia, por whakaru whamasangi lawa. Ia. Ka whipepe. Kupu mo kamali i mo le akungu. Ia ele ngā kafo i leo kamam ki ngā mākukua so se awhio ama. Ia. Whakaro whaku hoi. Iaro mo whangau whapenga o usua ia ku iaonga. Pui marukia ro ko soifua mo le ola. Aula vea i reri. Ele ngā kafo i leo whangau hoi. Kamam ki ngā uso mo ko whakinge o lo whapenga o usua ku ngā luenga ko kofi mo wala uinga ai. La ko ke ngā lue ma kaukua. Ia uase manguio si o kako akungu. Whakaro whaki o kako paanga masangi o lo whapenga o mai moa ma. Whafonga mai. I lunga upenga ka whailangi ia kungu e mamao le lalolang. Pea lava si Samoa o lo maua mai e lo kako whaasalalonga mo kako o lo whaanga. Ia, mo moli hapu o lo whaanga. Ile ngikai au. Mo o lo ko malus. Mo lo ko mai whaakingo ai si au mga luenga o lo ko au mau ngofu ai ngā kungu. Whakaro whaku fo isi o ungu ngei u whare asi. O lo ungu whaingofia e le whainkaringu. Ngofo a whawhianga inga. Ia ele ngā ka fo i lea. Ka maali in whai launga. Na ia ra inga. La ingo mawainga, la ingo sakuara. La ingo kaulangi, la ingo whaalangi langi. Ka malei ku mōnganga whai pola pui pui e le ingo le whare kolu mo fwoi whale. Whakaro whaku nge kai au. Whakaro whaku apul mei. Mālore soifua, mālore mafuka mai. Whakaro whaku salpo, iuka i le pale. Ia. Maua pēro kako. Ngofo whiwe mu. Ia uare. Tausingo si o kako i kumaromo si o kako ngu. Whakaro whaku hoi. So se uo lava. So se paanga. Whasongfonga mai. Ia e meise kako paanga masangi. Kama ia lua. Ia. Or kama koe inganga o ma. Ia ma. Mālo lava ngi kai au. Ia. Ongongu mangongu. Ia ele ngā kai lea o ngai ko inga mangai ka māma kukua o ngai ko whawhingi fōi. Or ka ko paanga masangi whakaru whaku mau mālo i ngai kai au. Ia, whafongi lava singa o le awhenga ia ele anga le leo lea kua pui markiolo ko soifua ma leola.
le fong skalai o mo ko ngi aso Ai. I ka ko vai pa pu pa il ku epi ya o mo ko masangi lava ia Ioi. o le lau fong fi mal maka ak pe ki pe le ki pe kupe pe le kupe mo wala mal ka ko e mo ka ko su fa ka mali mo wai aka mal fi ya me ka o nga ya o le whakahalo whakunga ringi kai au. Tai. Ia ko le kua whawhinge ka piri. Nā ko isi kai ngore aku whakasia aile. Ka penge ka moka. Kua e piri ngai asu. Ia. Mau alo ko whingan. Ia o le whakahalo whamasangi lava ngā. Asi o ngi ka mai kiki o mau malo. Tai lava. Tai lava mau malo. Ia alo whalongolongo kulewa. Mamafu ka kupea ngai asu. Tai tele lava molo saul tātu por klame nei tai au. Ya, tai foi mo fa manianga. Manuia foi lau tāpua inga. Ora foi inga fia au le fai makimu. Te wa inga se ngase. Ya, ol mele iu. A malorosi. Ya koe ngongo po le fale o le a ke susu ya imele kau. Ioi. Wala bangi pa ise fia poko se si peong fa me ili ke leo. O su wanga. Akamai. Wala bangi pa ise fia poko le meanga. Ya, malo lo le le. Tai tele lava vala mai mo malo. Anga le fo ili tu te mawhaiva. Ya te ulta mama le ainga nei aso. Ia pa penga po. Tai lava ia soifoia. Soifoa. Ya, matala meltanto leina telefoni luata sifalua o ma luata sifalua lua. Luata sifalua o. Ya, ile tato wa polkalame Talofa Samoa. Ya, ile nei vaenga o le tai au. Talovatu le sunga ya Elena Siania. Ya, le alo mafuta mai fa aftai. Manuia tele ne yaso Elena masito ainga. Talovatu i fo ile sunga ya vaibuana se malo. Tai manuia. Ya, fa talovatu ina yo matua ya le apai mulianga ma se nani le apai ma lol sui fo manuia malange maya o lua matua le nei tai au manuia fi au mga luenga ya o le nei aso vi ia le li fa aftai mai moana ya anga le fo ile li tu te mawhai vai pe ona iai le nei tai au fa talovatu le sunga ya antema malvato ya fuea ya le alo mafuta mai le nei tai au ina inu manuia tele ya tiu te whianga iai manuia nei aso fa aftai pena fo i manuia ngā luenga matiute ea ole ne yaso fa manuia le li. Talofantu le sunga ya matile tina ya matile matiasi ea talofa manuia tiute mawhaiwa ne yaso mafutatu i Amerika Samoa. Fa atai ya te ultina matile ea manuia telefo i lau tapo inga ea ele nei vaenga ole tai ole nei ole aso lulu. Ia ole aso lulu nei a tautou ia ai tusama Amerika Samoa nei tātou paanga i le malu telu Amerika ia il nei tāu Talovatu ia le usa ia Ariana Masalatu ainga ia good afternoon wa le ua olva ainga le auli ia le fatu ala fai mai tātou nei tāu Amerika Samoa la ia e taimi fa atasi tātou ai se tātou aso a Talovatu le usa so lema ia tamaya sali moa a mai se loa nei tātou paanga i te tuila mamnua e le nei tai au pena maua tātou whaasalanga good morning ma lo lava le soi fomanuia e le nei tai au el manatu tātou se mai sina tātou whaafifianga le nei tai au ia ona tātou toi whaawau e fo ilea ia mo le tātou wa por kalame Talofa Samoa mai se tātou whaasoa e le nei tai au whaatalo whaatu ia whangu au le nei ya ma lol soi fo manuia lo aso fanu male ainga ya va Talovatu nei tai au fa vi fia Talofa bese nei ale ava Morning Star. Good morning wherever you are. Hello Morning Star. Everywhere when you came out.
morning star in your dark eyes. Every time you look at me, they shine. Just smile, don't be afraid. If you open the window up there in the darkness, morning star shines the beauty of your love. Let's ride, ride, ride to the morning star. Star. Morning star has made my night. Morning star, you light up my life. Morning star in your eyes. Morning star, rise and shine. So leave your cares and worries behind. Let's ride, ride, ride to the morning star. Star. Morning star has made my night. Morning star, you light up my life. Morning star in your eyes. Morning star, rise and shine. So leave your cares and worries behind. Let's ride, ride, ride to the morning star. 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 Talofa. E whawhila ia te le malo tas o whaatau mala e whuipuloka le nei tai au. O whaatasia tu nei le maketi tungale e whalauloa ino au nanga nupi wha. Malo se whutina. Wa mai o nei tai au. Oka, shine mai lo box. Le manuia whaatai, box. Oi, o le e whasa soloma whawhanga le box. Where's your game friend with Salam Tewo Tupitu Saunoa for voluntary contribution nupi wha? E tu sa lava whamonyanga e anga wa aile tangata lo whenga luenga. Ia ma oi. Oi, se whaatai, sisi. Le mana o whaalongo lau au nanga nanu pi wha ai o te le ialu lava yasi yasi ai ma whaatala noa. A o lea lewa manino mata o le vai. E a o walolo e whaila ristala. Ma tu o le tomitina whetala e a mata ai. So, Casey, mula ristala nupi wha, whain pasino nei tata ofisa e pia masanalonga, e na alo pe whanau lava mana o mia e au noa masitu songa. Sole, ko le vanga ia la ka ngumela. Au ke le ko lopo ia sa paleng kan bifa. E ala nga kulanga. E mawhai ang whaangala ngumela kuai e kongkong i melang sa whanga. Masiaki la mawaenga pe wakao nga sui. Oh, ma nga ia singa fa manga. O ke lowa ka ka nga sui la mawaenga. Awai ko pole.
E tu sa lea whamianga lo mawe oile whai sau whanga tu sau noa, ma le sui o lo whainga luenga. Ma wal pasene, ma whaina loan, ai mai se whamianga moe maliliu, pa po nesi pe army tire. Oi se whawhekai, se I koe su e mai la me la nupi wha, se I ke ua le lima afe le ua maua. Good morning. Hi, Vande. Mo may restala le apan no pifale. Le siaki le pale ni. Uso. Mo mana restala po kalan panga solan no pifale ni patsami na may si pai tsai. E fa pepe ona siaki la pale ni no telefon. Ba ai ui. E ai le macho o na ngai mafai e ona siaki la pale. Ia. Sila foi ui. Fai ngo fi e ia. E mafai ona siaki e la pale. Tala isa whanga mo ila tau o hitai. Tala sangai no ngā tupela iti. Ia mai sia ang o nanga. O le whai ngō fi e le airplane no pifa. Ioi, oe le whai whaiva, le whai patoanga, le whai la fumanu. Mo wha atau so o se mea tau li mai so o se marketi. Ua ma whai nei o na eres tala. A vea oe ma sui whai sau whanga tu sau noa no pifa. E au noa ma se tsong. Resi tala nei loa. Ma teo se vaenga o au tupe maua, mo lou lumanai manuia. Puipuinga wa fianga le pesi ai o le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atama ia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Wha amamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na o le nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pau ta avale maisi me fai tino to aile sua vai. Ia matua wha amama vai nga uma nei. Ina ia tau fi aile pe peso le dengue fever ia tunuu. Tātou ngā ruru e whaatasi, mo se sā mua maroloina. Mo nisi wha amatalanga, wha so ta intanga ruenga le soi fua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Tamile wantine vaenga le tai au, lua sori fitu minuta leo ta inelei tu lai fitu ni sinau tātou whaasalanga whaalau i loa. Ea, mo le whala potuputonga, ea, ale nubi wha. Ai mai se fo il tātou mtanga ruenga, o le soi fua maroloina. Ia, e tūlanga nawa pe ona iai ia le tātou ngā lulua whaatasi e tineia. Ia, le wha ma ia le whiwa po na iwi e pe ona iai le nei fo i vai tau. Ia, le o toi tala tātou leina telefoni, lua tasi whālu o, ia, i le tātou whaasoa e le nei fo i tai au. A tala wātu le sunga ia lia i aso lofa, Talofa lava manuia polo kalame whanga solo mo ne aso, manuia le tiute mawhaiva whianga iai alo whātu, God bless you. Whaafitai te le lava, malausunga lia i aso alofa, ia, manuia telefoi le, nei aso, ia, inga luenga matiute whaawau. Whaatalo whātoi foi, ia, ina tātu paanga toke lau, le sunga ia yeti, mai sualwatu ia upu, talo whātu, ia, i le loa toke lau iona i tu uma, a tafu whakaofa mnukunonu, ia, good morning, talo vani, ma lo lava le soi whamaruia, manuia tele nei aso, ia, te utou, God bless, whaafitai, ia, le maafta mai. A talo watoi foi nei tātu paanga, ia tunu umamau, ia, pia ona maua tātu whaasalangu, rungo penga ta whailangi, e le tātu tuipi Facebook page, a mese o le tātu tuipi YouTube channel, ia, ma le tātu Sina Radio app, o le ala leo amo lima whaasfulu, tātou au nanga whamo iwa tasi tesimal tasi, whamo iwa rua tesimal tasi, whamo tasi o fitu tesimal wha, ea e pei ona, iaile tātou au nanga. A tano wātu nei ta māl tātou poklaman mutele sa la whai, ea ta māmto ia so tu muam sa la tau ainga, e nai sa la walu, a tano wātu fo ta mai anonu i nai paia, ea wha tano wātu la sunga ta pualam sa la tau ainga, a tano wātu fo i le mafuta wha mai ra fionga ia foa, ia masalato wa ainga nei la malava atala watu leo sanu lua ia masalato ainga manuia tele tute mafaiva pe ona iai ele nei tai au ia pe foi ona fa atala watu ile tofaya mai longa ia mai se foi ile fitalenga ia aso ia fa atala watu leo sa molia atala watu foi nei tatu pa anga sale longa ia le fionga ia sali samani ia masalato fenga wenga le foi wa mautana uso ta penal tai au ia lato o nanga whalpau a mai se lato whalainga ia wha mahalo lava so i whamanuia mahalo le usu e le nei tai au
e fo le mano le atino ila tau le na malanga mai le vausu ia mali motele sala falta leono ia o le ua to ai tau nu fo ia mai se fo ila tau e ia fo fuanga malanga atu ia mo le motele sala faile ne ia so ngal wenga matute ia manisa fa la vital ainga ia ma lo fo so fo manuia o le fa manatu le tanto por klame pe na masani ai tali lau ma lu ta yao ia ma fa manatu au fala au talo fa fo ina fa nau ia o le ua la usul to tele ta penanga masani o leva ona usu mai na ni so fa nau ia e malanga mai la toi pasi usu mai se lava nai fa nau ia usu mai a fio anga malal fanga tua ia fa talo fa ya to ma le usu sina pani ke vivela la luata la iai ia masina ipu kofe ia ma nail na o maloa pu e rol pasi ia anga i lo fale onga a wal tu umi fa tal pas ni te o toi mawa toi o le fili ia o lo tap po i mai seu te mama seu tina a talo fo elo sengo nai matua ia la to pito ma la au masani ia anga i mai lava moli nei fa na o le mana il time nei o lele i longa ona pisi mai ma poloka mai la o tele ia wala talata atu lor tala valu fa solo atu tu al valu a fal valu anga ya tu tala iva pe o taimi pito i sili na ona o umi ai kiu ma poloka la wala ia ile anga i mai fo ela tatu o tunu ia mai se tala fati ya te o tangata fa inga wenga ia o le fo wa usul nei tai au ia po na fo wa manava ia sa fi ngai matiu telefon sa wa mo watu ma lo la so i foto tua ia ma lo on sai ma lo nga lue ia talwa yo leo afaton link to la fitu ia tatu se mai tatu musika fa ngaso solo masani ia tatu Talofa Samoa to EP top 10 ele nei tai au ia e ala tatu fa fifianga so i fifiloi e taito wina uta pinanga nei tai au ia mai se lo wanga i mai ele nei tai au o la stofi ia ma vainga lo sanga le mu o le faisina ma se ma le sola tele ia mai se fo yo o poro kiko lo mauta mo lawa ni te ilava wa to se e atu a faina lo ao ia mai mau fo isina ia so fainga luenga tato musika ia ole nei tai au fa fianga ma lo best the 5 stars musika malie música malie awe fefe mana ya sivae música malie awe fefe se mayona tene usumai la pese malie ata mai mai siva mai pata mati pauso e mai luma awale pao
Sinalaw
Whawhiwhianga nā musika soi whewhilo i le vaenga le tai ao. Ia, mai le wa besena le alai tanga moa soa Felice Mikaele ma musika le tai ao. Ina ua toi se fulu ma le ono minuta le toi nta leo le itula e valu. Ia, alo tato iai pia le tato wa top 10. Ia, ole nei tai ao so soani fo ia te oe ma te ito lua oe. Ia, ile amatanga fufanga mga luenga ole nei fo i tau la sotofi. Sina atal tai ao mai atau langa tangaloa. Sota imang Maria, a pale fitu ua a
Tamani watini vaenga le tayao le o tayono mal alfa minuta le tantale le itula e valu ya pe ama se toilua ne tato fa fianga ya ele tato Talofa Samoa stop 10 ele nei tayao ya se maile au vebesa le kapi na Talofa teine o mai o ele nei tayao. Marie tangifa Malie tangifa ta fa fati te fa ai se ta tai wana I lole a fe ai mua o Malie tangifa ta fa fati te fa ai se ta tai wana I lole a fe ai mua o Talofa Samoa. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Whatever lay for a long, it's all there, Malie. Jane air Sauia. Say hello to Maya. Talofa Jane. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Whatever led for a long, it's so little Malie. Then the air Sauia. Say hello to Maya. South Sata. Tia, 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 Lauta Valley. Mafa along, along, on the radio. South Sata. Tia, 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 Lauta Valley. South Sata, ever, ever, I'm yo. Siva my king of Samoa. Mama yole aso, wo ile ole sami, tene e asawia. You're my only honey. South Sata, ever, ever town. If I'm the tongo, oh, tell myself I live happy if I long, long, long. South Sata, tia, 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 Lauta Valley. Mafa along, along, on the radio. South Sata, tia, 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 Lauta Valley. South Sata, ever, ever, I'm yo. Sulu, sulu, lele, manue. Sulu, sulu, lele, manue. Sale la siva, lele, le manue. Sulu, sulu, lele, manue. Sulu, sulu, lele, manue. Sale la siva, lele, le manue. Sale la siva, lele, le manue. Went downtown, see my little lady. She stood me up and I stood there waiting. It'll be alright when the morning comes. Well, now I'm up in the air with the rain in my hair. Got nowhere to go, I can go anywhere. It'll be alright when the morning comes. But just a passing and I'm not asking that you anyone but you. But when you come home, try to come home alone. It's so much better with two. Well, now I'm out in the cold and I'm growing old, standing here waiting on you.
better with two. Well, now I'm out in the cold and I'm growing old, standing here waiting on you. It'll be alright when the morning comes. When the morning comes, it'll be alright when the morning comes. Pafifianga ne vaenga le taiao when the morning comes. Sina o se maltato taimi le o tato le to la valu. Ia ua tawalunga toi fo maltato Talofa Samoa top 10. Ia I tato pesenga musical ne taiao. Ai was melo fa fonga ele toi fa salawino tato telefo. Ia pe ona tabine ina sunga mato aina isa akole ne taiao. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, e le umawhai o na nofo ia e le vasenga o tusi tala na fo poto wha amasino, o lo o wha ngā solo aile toi whaitawina palo tai tumalo na nga ima i talo sanga, mai sui na tau wā mo to fio nei tumalo i le whainga palo to tele o na nei tu sanga. Na sau noa le fio ngai apapali I John Taimanalangi a whi leo le ofisili leo wha amasino nga, e le o se whaai unga lea e tu mamai na ile ngā ruenga le au wha asaralau. Ma ele I whaia foi ele ofiso wha amasinunga, ai o aia inga I o lo tu mai ele tu la fono mo whainga palota ua mai o na pasia I le lua fese furumale iwa. Na ia wha amanino tangata e tu tau na awai I le toe whaituna ino le ngā luenga. O lalo tu la fono, pe ono to silfia tu la fono whainga palota lua fese uiva lo mai o ioi, e na o le wha amasino, o le sa whai le aso, ma le taimi e wha tūlanga ina. Ia poso na sui, pe a whina ngalo iai le whamsino, whaatasi ai ma le komesina o whainga pālota. Whaatasi ai ma le sui po le scrutinia, po se le whailo tusi, a le sui tau vālea tālsanga mai, ia ma le sui tau vālea e whaasanga iai le tālsanga. O lo manino fo I le tūla fono lava leo whainga pālota, e tu tau o na amata whaanga ioi ngā ruenga a le whaamasinonga, I le toi whaita wina pālota na tālsanga ina, I tu tonu o le tolu aso e a fua mai I le aso na whaao o atua I le tarusanga a le sui tau wā. E mai ane le toi whaita wina o pālota a le tumalo o paloli numero lua, le na amata I le anga ruenga I le whaamusinonga whai tumalo I le aso lua o le neiwai aso, o lo tu maupea le manu malo o fiu poni fasio vasa I le tofi o le tumalo I le mai ai, o le pālota tele I le neitu sanga. Ua wa aia winga langi le leo le tau, ai o le fautuanga a le ofisa la wa ai tau mo tau tai uma o le ngā tai whale, ina ia aua ne ise itia I le malu o le tai tai au, ai ia sila sila tutoa I le saunga le mū. O le amatanga le vai aso le nei mai le aso lua na iai fautuanga malapata inga o timunga mamafa mo vaenga uma o Samoa, ina ua ilunga le atunu use vaenga ua oa ma winga lolo wa o le tau, le alava na moli ma wina. E ui ilea na maita wina I le o ngā tutonu o le vai aso se suinga malie. Ai na tā ua le awhionga ia awha ese Dr. Lou Teru Tauvale, o aso umalawa, e iai le awanoa e ta pena I le saunga le mū. Ia whaatasi lea ma fautuanga mo o ngā sami o na o le malo sio savili ma le si taifo I o ngalo sami. Ia ma sa ifu ila le fautuanga mo lo longa o na ua tau wha umi o na taatia I lunga o Samoa ia le vaenga aua o le malolo wal tau le sa wha tupula ia I timu. I le tau nei la le ua amata o na suinga maali e ma ua
anga I mamau e se atu I sauti sae I le vaenga tonu lava le sa I lunga o Samoa. Ma o le lau whaasolo fu I lava na tātou aia I le swinga winga langi le lei a matafu I ona la. Ai o loo iai lava lewa noe mawai ia nai timo e mise la fu I teime leo uli ona o loo whai lava ma whaatupla ia au ia mawai timo. Ele eise vaenga e ono whapapole ina I le tunu umole nei lava vai aso. Ele ola lata mai fo ini matangi ma wha. O le ofisa lava ai tau, pau lea o le tutino o le malo e whaalangolango iai mo whaamatalanga sao mo le tau. Ma e whaalangolango tasi iai le tunu u, e tuuina mai whaamaumunga le tamai I se temi wawe, e mawhai ai una whisosoni tangata umamo le saunga le mu. Tā ua pēr le siaki pē o tātou vaenga ia le alato le tātou official information po tala o le tau aloa ia. O o lea e whausia I lātou fo I ua tofia ina e whatino ina le anga luenga ma tautua I se tātou atunu. Ai mo I lātou o loo whaonga ina ia awala ia whai lava lātou whasalama ia. E o le whaitalia lava ia na o le tangata ia talopea ia se upea le manua e tanga I le ngalu ona e fu I ona afianga pe o le tupu ai o le popole vale se tulou ia matulanga whapena. Na tā ua foi e le afionga I le ofisa sililangolango le wa ai tau I le whaataranoanga ma talafou mai vai whanua. O le tasi ngā ruenga te leo lo whaatino e le au whainga ruenga I le taimile nei. O le mata I tuwina lea o le waitaua wha lea ua tūla tātu iai le nei tūlangi. I mai on tapina ia le tapinanga lea e fuafua e tuina atu le masina fōpo o Novema. Ia e whaailoa I pēfia se au whai o whae uno afia I fo ia le Vasa Pasifika e mese o le tūlanga la matia e ono o i Samoa te minila e I whamautuina le whamtalanga lea. O le whaonga ino whautuanga mai le ofisa la wa ai tau o le ngarulu e whaatasi lava lea ina ia mauti noa e le whano se soifua I taimie lolo wa I le tau. Ua whesosoni mai le malo New Zealand e langolango I tau mawhainga le matanga ruenga le soifua malolo ina I awala e tali atuai I awhianga le pepesi ai o le whiwa puna I visa monei. O le whamuimuina ia whaititi a awhianga ma ia tau soa whaatasi na ngā ruenga ma le awhenga ruenga o lo ngā lulua I le matanga ruenga le soifua malolo ina a toa ai mapaanga o lo whesosoni na nei tau mawhainga. O nei whesosoni e awhia I leo foina mai o tamai whaapitoa o li imata mai tai fo mai New Zealand e to lua se fulma le lima e ngalu e whaatasi ma li imata mai tai fo mai a to ai matau se soifua o lo ngalu I le matanga ruenga le taiminei o le lima ile nei vaia so ta luana a matara nei polo kalame whaatasi ai ma leo foina mai o loa mo tonga fitinga o ngā se e tusalo na tawa whai ma le toru sa lawa wheta la. Ele ngata I lea ai o lo I whaatasi mani fo mai se toa wha mai le malo o Ausitalia o lo o ngā lulu e whaatasi e tu ina mai fo I le whasosoani mo le matanga ruenga le soifua malolo ina le tātou atunu o se ngā ruenga whai whaatasi mo le tineia o le whiwa puna iwi ua awhia I sio tātou atunu. Tala fauna mo le nei vaengo le aso manuia tele fuafuanga o whianga I ma le atunu.
across the sea. The stars, the moon and you, the hills, the sand is you. The birds are singing too. My song is all for you. This is an ode to a Samoan beauty, and she is you. The stars, the moon and you, the hills, the sand is you. The birds are singing too. My song is all for you. This is an ode to a Samoan beauty, and she is you. Arriving at the shores of Samoa for an exclusive one-off concert is the internationally acclaimed, award-winning reggae movement, UB40 with Ali Campbell. Brought to you by Agency 43, this is the great Ali Campbell's first time in Samoa. With hits like Red Red Wine, Maybe Tomorrow, and Here I Am Baby, it is a day of sing-along session for the entire Ainga. UB40 with Ali Campbell will go down at the Apia Park Arena on January 31st, 2026. Now mark the date. It's the spot. Keep an ear, an eye, or maybe a finger for more informations to come. UB40 with Ali Campbell, January 31st, 2026 at Apia Park Arena. Talofa from Western Union. Yes! Western Union's better exchange rates to Samoa mean your dollars go further. With you receiving even more tala, your loved ones will spend less when sending money, while you receive more. Head on over to a nearby #1 currency location today or call 25623 to find out more about these great rates.
Tamali Osio Waturu Samoa Lauanganu Ala Wiloa Ole Fa'alo Alo Oto Fa'amana Ole Avalo Faso Se Tagata So Se Me Ai Te Ai Savali Tautala Malevai Samoai Awaneinga Ada Tuai Soseas Lavanganu Olefa Alo Alo Samoai Awaneinga Ada Tuai Soseas Lavanganu Olha, mas como o caco caiu, precisa de pai, ninguém por bom, mas por sua irmã. A papai de lupa, mas não pega o olha a passa só. Oh, o sila, o ela passa só. Tu não se Samoa, ela o alana upu. E mamãe, ela tava e eu na fulu. E ela tua, se pau tua. Tau fi maula o anganu. Atau nu ni malo. Le au manga wa tau fai mio. Ali itaya ole nu. E topo le batai male aba e
O le taimalo ati ne vai ngal tai aolo afaton nei le tu la valu ia i le tautumana unanga nel si fongo sa montu i pile nei tai au. Ia pe ana fa ailo taimo sola ia tulanga pe ana le tato fa talanoanga ia ma le sui fo ia mai le ekalesia mo le maui ova. Ia ini se la to fa lau loa mai se foi ia oni se vai ngai au ona manino iai ia sui mamalo le ekalesia ia wa tapenanga la to fonotanga e pe ona ele nei tau sanga fia whailo ia le ua maa whaatasi tātou fsanei ia ma le sunga foi ia sio taua ia o le sunga so upu ia whapena foi ona iai le ekalesia ia awala foi nisio tulanga pe ona iai tātou whaalawiloa ia o le nei vaenga le tai au tala vātu malanganga maulalo lau sunga sio le nei tai au ia maa lo lawa soifo manuia. Ya, fantalo fantu malo le soifua la le foi la sunga te pepe, ai foi ma fongo tanto pokola melita e fo. Ai von fantalo fama fo tanto il tanto malo le antunu, pa ia la sila si foi o tu e fia foi o long faiona. Mo me tanto fa sala ngol le fantalo nga le taio, malo le soifua taio manuia. Malo fo soifua mauaile, le taio la sunga so upole kalesia. Ia manatu ia se taimi o luman tu ina atu leon fesili ia aile leile lafo atu peo le awa noa ila usunga sio taua ia ene si fo i vaenga ia ona fonga ina a wale mala malama le ekale sia. Malo faftai ia e mua na fia failo antu fo i ele ngata fo i o sui o le ekale sia mo le maua i ovo ina i Samoa e fape fo Amerika Samoa. Ona o le ua i eina i suinga fatu puto fo i ono niso mafu anga le malo fia ile no fuanga leo le afatau no ele mantu fontanga le tau sanga le amata le aso atai au asora ile le astona ima le aso sa sulu su to sufa ona le fava yo stalwai sa mantu nga fai ma le tuftu fai na le vala ulia le nei ine tau fai la vai ne faso polia le to tele ma fai ile ngata i upolu nei e fa pe foi le mo tele sala fai ia ma tutuila ia ai o le swinga le wa ia ora no fuanga wa le na vantu le mantu tu si vala ulia ia ora no fuanga le sa fo e fai ai ia o tona i matu le tanti per ai onisio mafuanga le malofia ia le la o sui mai nei i le Pia Park Food Port Complex ia o inala le la a fa tonu wa ile fonotanga ia mo le lausi le fia le lautele ile fai ungore nei vai aso ia ai o aso nai tolu ele o suia lava la le fofanga o le whaatau pe le whanatanga pe o na fofo mai ia ai na o le no whanga o le a whaatau ai le waina i swinga o ia o na whanatanga i whai e le whaapelitania ma le Samoa o le whaapelitania la ele o ia i se swinga o le whaatau pe le whaapelitania ele mātou mo te tapua i whātu ia e pefo o na ia il tu se vara ulia le ngana whaapelitania. Malo whaatai sau noa e lau sunga sio. Ia, o le etu mauaso na o no fuanga lava le sui. Ia, sa o le, na o aso le, oi na o le no fuanga le wai le swinga nei vai aso. Ia, o pe o leo manino lau sau noanga o lea ia tusiva lau lia le fo o mai ona tufa atu. Ia, alfa afsili mole maninonga e nai nisi fo i o laua tau au ina tusiva lau lia. Ia, o ani vaenga po o ani me fai e te tonu o le o ani mata upo e talanoina. Ia, mai se fo i tau au fianga. O ani vaenga ma fai anu whaatino le tau au fianga lea whaaman mole. Ia, peona ia i le, tino lava, peona ia i le tusi valaulia. O le matua o le neia whonatanga e whaamatua ina o le tāpua inga mama. Ia pela fo tanga Samoa tanto uma ia le whanaunanga o tanga tai fia tapua i le atua. Ai o le manto whanatanga lea i le Australia stona i mai le asosa. O le aila wanga patino o le ama whai ona tala noi nai vala ni. E pela ona ia i le tusi vala ulia o le aso wharaile. O le ai e se whaasolonga o vitio ia whabea foi o launga le asaunia. O le aua i antu le vaenga ia ino whanga ese. O le ana soifua ai e sua o iai lalangi, ia mawhaile na ngaluenga tālai. E le na o le mai moa la ma talanoina, ai o le aua i antu foi.
i le sona e mawhai ona tātua o ina mai ai. E pe ona tā ua e na o Iesu e mawhai ona whaamali e ina o le tātua mana onga le o le fia tāpua i le atua. O le aso tonai. O le a wai atu le vaenga lea i le au ina pe wha pe fea i le whaiva Iesu. O na whaatau nua i le telo walo anga o whai tau se lau tau sanga talu o na whaailoa mai. Ma e se whare mana i o le vala. I le telo walo anga o leva o na whaamatala mai le tu spaia. Ai pe wha pe fea o na whaatau nua ina le taimi na fio mai Iesu ia ma whailana whaiva le lalangi. O le aso sala. O le ise la nga whapitoa fo i o le a wala ulia i le lautele, me whaiona aua i e whapea. E whape whiona e iloa e moni mea olo e tāpua i ai. E se le tā ua le wala lea. Ia wa o Samoa le antunu tāpua. Ia ai e mwhaiona tātua o ina mai i, pe e se ai tā ua i mea olo o tātua tali tonu i ai. Ia ma le tāpua inga o lai whaatali talia mai e le tua e tawana tātua whai atu. Le tāpua inga. E o ngā tusa mo mea olo o ia whaateli tali mo mea olo o ia whaafingaloina. O nei wala pupula na pose o tonga pupula na pokalami. Ai o sisi wala mata ina o le ai. Ona o le matou whanutanga i le tau sangan tenei. Na te tala i le tala whaale tuspa ia. E mai moa i se anta e mata. E whaamatua ina o le tala leia Iesu. Na te tala la i le tau sangan tenei i le vaenga mua. Ai o le fontanga la i le wha ingo neva yaso. O le ate tala i le vaenga lua ma le vaenga tolu. O le wha ngaso longa pea. O le soifuango Iesu. O le lei o le vaenga lea. O le a mai moina i lava le atare nei. I le tātou lava ngangana. I le ngangana Samoa wa umona sa unia le lei. I le ngangana Samoa. I nei whaingo fio na mahala malama lei ai. I le soifuango Iesu ma o ongo le amwhanu tātou au ina mai ai. Malo whaatai le o manino le tūlanga lea lau sunga sio. Whaamale mole o le tufa ia tusi wala aulia. O le wala aulia lea e wala aulia so se tasi. Pena o tangata ole e kalesia mwhaina whaamanino le tūlanga lea whaamale mole. Ia, o te iloa o le lata antu lava i le se lau pasene o ine i upolu a tono masawai foi. O lau tau o ine le to te le tusi wala aulia. Au a peona tāua le taimi ua whānau. O le whāwai asu taluai. Sa ngā whaia mo le maua i awa umoina i le tuwhaina le tusi wala ulia lea. I le to tele ma whai ai. Sa mantu sa valia le tele o awhia anga mana le whanga. A inga teitasi. E whāo o tu i ai le wala ulia lea. Nā lau wala tu taua oina. Ma o le lau o te tala lea wanoa. Wa le mantu whanau naunga na. O le wala ulia la mo so sesi lava. E ma whai o na awai mai. Malo whaatai, ia, se i au mai se whaamani nonga whaamana mole tūlanga, e iei se, ia o le ngangana ia tu sao, e iei se fie tutongi, whaate ta inga o aule, o tele, o aule la latu whaamala ulia, e iei se fie tutongi au, pe iei se vaenga e tutongi au, ma whaiona o ulwhale tutonu o le taua o fianga. Mana ia te le fasili, ia o le tali pupu, am whaingo fie. Ele se me whapena, o le walaulia e whaasafua mo tangata uma. Ia nao le awai mai a o le mesiri le au na tāua ia i mātou. Ele ailani, ele se ulo te tongi a pēs whapunga whaingofi whapena. Ia o le swaitu, ele ini peleti e au ina. Lo inga o mea tau fōa ia whapena, ele ai. Ai le taimi o le mātou tau fianga, e lava ia pusa waitu tono le maota. O inala e tua e whaile fōa i o le tangata ia pe a wha apea o lo i na whaanaunga e fia fōa i mō tupe whaalu mō le polokalame. O le mea la nai le wha amalasia pe on tāwale tu spai. O le mea nai whiri e loto o le tangata ia mō na loto fia. Ai mō le walu lia la vai ia e le whaatalitali ia le mea lana. O inga vaenga ia le oa tapena ia i le komiti ia te bingi donations fo ia. E manaia. Ia ele mani nongal tātou tunu. E tangona amatu ia tamaiti. Ia ne te ofesile fo inisio matua ia pole me fa tanga fa nau laiti. Sa o le lei. O le matu fonutanga lea. O le awa o ina o tangata uma. E le fa pita o ngafa fo ile sina o se vaenga matutua. Lea ia tā ua telefoi ia whanau. O tātou walo ma whanau.
I le au ina foi o lātou mo lātou tupu ai wha le nganga. Ma e wha ala ai a wina la, le iai mo mātua ma whanau, ina ia awai i mo le pokalame lea. Mana ia. Ia, tūlanga fo ile ni lanu. Ni lanu fo ia pe pule lava tangata pe ise fim. Ia, e fika wa, ia ole nei vai tau. Ia, pe e tilo loma tala noa i fono tanga te tele va pe nei. Pe ia langua. Ia, ole mole fa mani nonga lava ia. Ai mai se mātou le vala ulia lele o lava se malama fo i tūlanga i tono le kalesia. Malo, whaftai. Ia, ole tūlanga i me taulai. Tona whawhaingo fia ile vaenga lea. Ia ele fo ini me whapena. O le tai alaia, le tuspaia pe fo i ona masa. Telo tātou Samoa. La e ono mea. E ono mea, ma tala whiangai. Ia mama malu fo i mo le tābua inga. O le mea siril na ona tāua. Ia ai ele whalai au ina la le vaenga na whape whaini fimpo ni lanu whapena. Mana ia tulanga le. E na nei Samoa po o le ini sio atunu o le ia la le kalesia lo angai mai. Ia o le taimi nei o le angai mai uma ia soi o le matu e kalesia i mai tutuila. Amerika Samoa la o le ala faitasi uma le matu fontanga lea i nei Samoa. Ai o lo te tala fo ila no isi soi o le kalesia isi atunu. Ia le la pe o nei vai aso ia o le ai fo o mauti noa la wo ia la tau mai Amerika e la tau mai Australia fa pe fo New Zealand o le wai nei o le wa o mai ia awai fa tasile fo tanga le fa ingo nei vai aso mana ia o mala ia fo tanga lea ia pe fa to ato e fai fo ile si fo tanga il tau sanga lea pe ia se si a stepu mole sila fia fo ia mai se lava wai e mauti noa pe o le ala ia la wala ulia ia lo no winga umon fono tanga ia ai fa mautu ina i lo la wala ulia ia e ve masui o le ekalesia ia o le fa solo nga masani lava mul mau yo wala langi au ele na Samoa awa le sa ia upa ia tu ale vaenga le o le fono tanga le nei ele le fono tanga mo le nei whatever tala mai ama tanga le nei tausanga na mata mai e le poka lamere nei isi tu ala langi wa o mol mawe yova e pe ai lua se lau fast fulu atunu ala langi o lo e mol mawe yova o le ala e fast solo le polo kalame lava le tasi ale polo kalamere nei o lo o ina mamai mo ina ma fa fonga ia mol mawe yova ma wala ulia uma ile lalo langi au i nei lai Samoa ia o le weekend nei la al fai ungo le vai aso le nei le ua la fai el poka la mele nei ia Samoa mututu i le peon tau ile amatanga ma lo fa aftai sau no ia talwa yo na le tato time va tu ina le ua manino tulanga le ia la fa tu la sunga sio ia pesi si vaenga e te fia sau no ia manu ma o tato time ia ma lo la fa aftai o le na no toi fa manatu la va le vaenga le swing o le venue e po no fuanga le ua anga ai o le Apia Park Football Complex le fale foula ai e fai ngofia lava na anga ima lo e ese mai le stadium masani le fai ai e talonga i tutonu ia o le whapelitania ia o lo tu mau pea ia le mau te tāpua ia mo le mau i o e whatu ia mo i la tau fo e whiri e awa i le ngana whapelitania ia ai o whatasi apo ka la mena i le neia whaiunga le nei vai aso i le ngana Samoa ma le whapelitania ia mo to e whasafua to i fo i le neia vanoa i le wala ulia fo i le maro le antunu e ma whaiona maua le avanoa e ma whaiona awa i whatasi mai mātou i le mātou whanatanga i le fai ungol nei vai aso ai uma le mātou pokalamere nei ia isi tau fianga o November fai ai e fai lisi fono ai tasi le aso ia ai ma fai lava le mātou ngaluenga masani ngaluenga tala e mul mau iova le mātou te savalia ia a fianga mana le whanga ia status ia ona wha au au e lava ona asia si lātou ia e wha alia pere fia ni a wha au ona tala noa foi i mea sa fia foi mao ina mai nei pokalame ia na oni fa manatu na e fa i o toisi tala ia a verlia va no e mule 12 fafta i tele lava te Filipepe le malu fo le to ofisa fa sala lau ia mole no fa auron fa ona mau ia e fa le fa tal tananga wa lau silfia fo ele nga tau mon mau ia vai nei
Samoa ma ring Samoa ia fa pe fo le maro le antunu o lo fa sa fu to le vala ulia ia mo le mato po klami le fa ingol ni vai aso ai mo no tele ina lava ia tiu te mo fai foi o lo fe ngai foi ma le ofisa foi le yaso aftai Malo fa aftai sa no le sunga ya si o tau le so upu ia o le ekalesia mo le mauiova wa o Samoa nei ia ma por kalame na pe ona fongaina ia ile a fa fonga mai la tato tunu a maise ia o le mando le wala ulia ia mau fo a fai fai le ia o atu se tu si wala ulia ia o lo tala pe le ava noa ia ete anga ia tu iai ile ampia park football complex ia leo le afa tanu ina ila so railes lua setema asto na isultolu male aso sa sul malfa ia a mata le iva lua sulu tayau fanga solo lava por kalame ia ale tato e kale sia mon mauiova e pe ona yai mon fo ile anga fa after tele ia e lausunga sio taua ia a mai se fo e mamalo laulau ia tulanga pe ona il tato por kalame nei tayau anga le fo ile ali ia ile tapina to mo fono tanga ia mai se mamalo le kale sia se mai le tato taimi le o to e se fulu minuta le to entalea ia o le itula e val nei tayau ia tu ina tu nei tatu senga musika nei tala iwa tatu se mai tatu tala tu sa mai le teo fa malo New Zealand. Pa vivia tu Mona Lisa Crichton a o i tatu le tala.
do anything for you. Stand beside me, my baby. I've been thinking about you. What is it that you done to me, oh? Jalo ngacabanga, hlala thetha ngawe. Did you pour me a love potion, oh? My baby, I can't stop thinking about you. Ungenza Antonio, uthenga lale busuku. Esithando sami, baby, I've been thinking about you. Ungenza Antonio, uthenga lale busuku. Esithando sami, baby, I've been thinking about you. Baby, there's no one but you. All that I need, baby, it's you. Tamana wansine vaenga le taia o le ua toe fitu minuta le toina tale o le itu la e iwa ya ma ua taulunga o le whaatala noanga le na ya ma le sunga fo ya si o taua o le so upo le ka le sia mo le mau Yehova ya e le whaalau loina ya o le lātou whonotanga ya ale e ka le sia le alo o tapu vaitasi mai nei lo tātou utunuu ya o le aunga ona o lea sa mai ona tufa ina tutusi vala ulia ya o lea sa ta awa tuai lunga tusi vala ulia le no fuanga o i le multi-purpose gym i tona i mata peta iane ya wa yai le swinga ya ona o tulanga o le no fuanga lea le tātou fale ta alo lea le multi-purpose gym i tona i mato lea ua fuafua e whaatino i nai ia le sauninga tele la tātou malo le whaatautonga ya mai se fo ile ulua i tawa o fianga ya al parlemene ile aso lua o le vai se fo ya te lela nga luenga le lo fanga sole pe o le aunga lava le na ya o le to ina to la to fa lawi loa ina ia manino o le la wasuia mai le no fuanga fa tina na il fono tanga le kale sia mon maui ova ya ile Pier Park Football Complex ya ile Pier Park ya o no fuangana tu maula vaso a matalea so freile nei a so to na i malansa sa ya na o le venue lava po no fuanga fa tino ai le wasuia ya lona no fuanga e fa ya ile a fono tanga tele na ya ma fu so wa noa a nga ya tu ya sia tu ya e ma wala wa noa e fa fonga ma fa longo ai ya itala tu spa ya mai so inicio o tala fatino ya tulanga lava tau le tala le lei fa evangelia ina o le tala le lei ya le tua ya i lea ekalesia ma le ekalesia mai se tatu tunu o le fa mo le mawina ya nisi o tunu su ya tunu o lo anga i mai ya i lea fono tanga taua i le o fa pito ya le ekalesia na su ya le ekalesia o lo tala le avanoa saloto ya o i lava e fia sia ma fia mafuta tu ya ile fono tanga le na ya e ulu fua ile ise tongi ile ise se leni e tongina ya fa mama venga foi ya apa ulava le vai ngai ya maulava noa e te anga ya tu yai talwai ya ona wa tulata fo tata ulta tu taimi ta to felo inga masani ya malele tio fa va lo New Zealand data ya o melea ya wata walunga toi fo imata to programita no fa lava Samoa ile nei tai au mo le le nga fa te tele la bulenga mala ofenga wenga kama ni supermarket ya maui saleufi ya pe ona langa lo so malo silta to programita lo fa lava Samoa ile nei tai au mo le nga fa te tele lava ele malu mal pa ia la fa fonga e la tau foi mai moina tātou fa slanga ya e longa tātou lau pepa i lungo penga te fa ilangi fa manuia te lea tua ngā wenga matiu te fai ya mai so ha onga nei fa nau tāpo inga maua nei tua ai tona mo te malaua ai al te talo lau fai te talo ya fio anga mai lan fanga te itasi lava singa se ese tangata malano le atia ele nei aso
ha tai ta ile li ia tātou fa mele au tu o le sauninga loto le dei tai au tātou au whaatasi male atua e manuia ai mea uma tātou te whaia. Ia, ole a tau alunga le tātou proklame Talofa Samoa le tai au staso whaafifianga. Ia, ole tātou se mailon lea e le tātou wa whaino inga ia ma le teo whaamamalo New Zealand e le nei tai au ia awa tātou tala tu sa mai manuia tele ni aso tātou o tunu tau whaasai fuao. Come on and do it, we go down, be on the track. I wanna mash it, beat out, mash it like that. Come on and run it, turn away from the back. I wanna run it, turn away from the back. Down past you, baby, I can see it on your face. I'm still amused that you would even look this way. So I'ma sing until the sunrise for the day. 'Cause baby, you got me at hello, sister, your boy Flea Run now, body so fine, you'll be hot like the summer. Come my way, baby, let's roll. It's your boy Flea with the Usa way, no P-Town in the house, yeah, we get it like that. LB lower her, yeah, we on this track. One for the Usos, two for the Tainers. DJ Flea way, no too famous. Love the way your body move, baby, just come my way. I see the way you look at me now, girl, you make me say. Girl, you make me say. Girl, you make me say. Girl, you got me going crazy. Oh, she let me see you drop it low. Collaboration, I'll be records, man. No, come on then. Your beauty, baby, I adore. I ain't nothing, no, not anymore. So keep searching me. You can explore strong that danger and check out the door. So let me in forevermore. You're so